Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak hebat. Apa kabarnya hari ini? Ya, hari ini kita masih belajar tema 1, subtema 3 tentang pertumbuhan hewan. Pernahkah kita melihat ayam bertelur? Telur ayam menetas, kemudian keluarlah anak ayam. Anak ayam tumbuh menjadi ayam dewasa. Ayam betina dewasa menghasilkan telur kembali dan seterusnya. Ayam dan hewan lain juga mengalami pertumbuhan dan perkembangan. Lihatlah hewan-hewan berikut ini. Dari gambar berikut, apakah kalian melihat ada hal yang sama dalam perkembangbiakan hewan-hewan di atas? Ya, hari ini kita belajar tentang pertumbuhan ayam. Ayam merupakan salah satu makhluk hidup yang tubuhnya berbulu, memiliki 2 kaki, memiliki paruh, dan bernapas dengan paru-paru. Ayam pun berkembang biak dengan cara bertelur. Ayam mengalami perubahan bentuk loh, dari telur sampai menjadi ayam dewasa, karena diberi makan dan diberi minum, sehingga tumbuh ayam menjadi besar. Nah, berikut adalah daur hidup ayam dari telur menjadi ayam dewasa. Kalian silakan menjawab pertanyaan berikut ya, yang ada pada buku tema kita. Kemudian, kalian gambar pertumbuhan ayam dari telur hingga menjadi ayam dewasa, dan presentasikan hasilnya dalam bentuk video. Sekian pelajaran bahasa Indonesia kali ini. Terima kasih atas perhatian kalian dan selamat belajar. Jangan lupa tetap di rumah saja ya belajarnya. Terima kasih, selamat siang, sampai jumpa kembali kelas 3.